رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه، آمين يا رب العالمين. ونحن نذكر تفاصيل أشغال الدنيا وكيفية حدوث الحاجة إليها وكيفية غلط الناس في مقاصدها حتى تتضح لك أشغال الدنيا كيف صرفت الخلق عن الله تعالى وكيف أنستهم عاقبة أمورهم. Dan bermula kami itu kami sebutkan akan rincian segala kesibukan dunia dan akan kaifiat terjadi hajat kepadanya dunia dan kaifiat tersalah manusia pada segala maksud-maksudnya dunia. Sehingga jelas bagi engkau oleh segala kesibukan dunia, bagaimana memalingkan ianya dunia akan makhluk daripada Allah Ta'ala dan bagaimana melupakan ianya dunia, membuat lupa ianya dunia akan mereka itu manusia, akan akibat segala urusan mereka itu manusia. Jadi, inoe neuk peugah, bermacam-macam kesibukan dunia. Rincian jih, peue teuma nyang jeuet keu kesibukan, lheueh nyan pakriban cara dunia memalingkan makhluk sehingga jauh daripada Allah Ta'ala. Lheueh nyan bagaimana dunia itu membuat lupa makhluk terhadap akibat-akibat daripada urusan yang dilakukan oleh makhluk. Peue kesibukannya, kiban cara kesibukan nyan, dunia nyan bisa menjauhkan manusia daripada Allah. Lheueh nyan, pakriban cara, peue kheun datang hajat. Datang hajat, terjadi hajat geutanyoe kepada manusia, peue latar belakang jih sehingga geutanyoe berhajat kepada dunia. Lheueh nyan pakriban cara manusia nyoe tersalah pada maksud daripada maksud dunia. Sehingga banmandum, ya, teuh na nyang teuh kesibukan dan pakriban cara sampai geutanyoe berhajat kepada dunia, bagaimana cara manusia itu salah pada maksudnya dunia. Ya, sehingga jelas tu bagi geutanyoe mandum tentang atra nyan dan cara-cara dunia memalingkan makhluk daripada Allah dan membuat makhluk itu lupa terhadap akibat daripada urusan yang dilakukan oleh makhluk. فنقول الأشغال الدنيوية هي الحرف والصناعة والأعمال التي ترى الخلق منكبين عليها. Maka kami katakan bermula segala kesibukan yang dibangsakan kepada dunia, dianya itu, dianya kesibukan itu pertukangan dan segala industri dan amal-amal allati yang engkau lihat akan makhluk munkibbina alaiha. Hal keadaan mereka itu makhluk, itu yang tersungkurlah mereka itu makhluk di atasnya segala amal-amal. Nyang makna droe mukabidin nyan peue kheun khom-khom atau mulazamah pih jeuet ibu makna. Melazimi pih jeuet. Akabba alzamanya. Dan segala amal allati, perbuatan allati yang kau lihat akan makhluk, hal kadar mereka itu makhluk, itu yang melazimi oleh mereka itu di atasnya amal. Jadi, kesibukan dunia pertama menyangkut dengan pertukangan. Alian sinaat, segala perindustrian, menyangkut dengan industri. Alian, ya, perbuatan-perbuatan yang takalon nyata uroe nyoe makhluk manusia nyoe mulazamah, hana teupeuleueh dengan perbuatannya. Nyan lhèe macam. Wa sababu kasratil asghal huwa annal insana mudtarrun ila salasin. Dan bermula sebab banyak kesibukan, dianya sebab itu bahwa sungguh manusia itu sangat berhajat kepada tiga macam. Pakon manusia nyoe sibuk, peue kheun pakon kesibukan nyoe le. Sebab jih adalah manusia sangat-sangat berhajat kepada lhèe perkara. Yang pertama, al-qutu, makanan pokok, wal maskanu, dan tempat tinggal, wal malbasu, dan pakaian. Nyang kebutuhan primer. Hanjeuet han. Beuna makanan pokok, kemudian beuna tempat tinggal, kemudian beuna pakaian. Nyan lhèe macam nyan, mudtarrun, bukan mudtirun, mudtarrun. Idtarra yadtarru. Ya. Sangat berhajat manusia kepada lhèe macam nyan. Dan meunyoe keu bahasa laén termasuk kebutuhan primer. Na kebutuhan primer, na sekunder, na peue saboh teuk. Lhèe macam jih. Nyan nyang kebutuhan primer nyan ata hanjeuet han. Mesti na. Fal qutu lil ghizai wal baqai. Maka bermula makanan pokok itu bagi kekenyangan dan bagi kekalan, kekal atau langgeng, kelanggengan. Tujuan makanan pokok mangat troh dan mangat, ya, mangat kekal, mangat kekal jiwa, mangat kekal udép. Sebab secara adat, manusia nyan bila hana makanan pokok nyan akan melarat. Dan secara adat, 3 uroe 3 malam tanyoe hana makanan, hana minuman, nyan hana peue-peue lah. Tapi meunyoe leubeh daripada nyan, nyan ka berakibat. Wal malbasu li daf'il harri wal barad. Dan bermula pakaian itu untuk menolak panas dan dingin. Makanan pokok bunoe untuk udép, mangat kekal udép, pakaian mangat bèk seuuem dan mangat bèk leupie. Ya. Até uroe bèk tutôp, ya. Lheueh nyan até ujeuen bèk leupie. Tem-tem leupie bèk leupie, tem-tem seuuem bèk seuuem. Nyan tujuan daripada pakaian. Itu taeu, ya, merek peue nyang hase dapat nyan, ya. Ya, merek peue pakaian nyang watèe musém leupie han lé leupie, itu watèe musém seuuem han seuuem. Ya. Taduek yum. Wal maskanu li daf'il harri wal barad, dan bermula tempat tinggal itu untuk menolak panas dan dingin. Tempat tinggal nyan di peureulèe rumoh geutanyoe, bèk itot lé uroe, bèk irhah lé ujeuen. Wa li daf'i asbabil hilak anil ahli wal mali, dan untuk menolak sebab-sebab kebinasaan daripada keluarga dan harta. Ya, bèk binasa keluarga, bèk binasa harta. Nyan peureulèe rumoh. Mangat bèk tutong watèe uroe, bèk beuleupie watèe ujeuen. Lheueh nyan mangat teupeulihara daripada kebinasaan keluarga dan kebinasaan harta. Mangat na pat takeubah harta, tasimpan harta. Lheueh nyan mangat na pat tapeuduek keluarga. Walam yakhluqillahul quta wal maskana wal malbasa muslahan bihaitsu yastaghni an sun'atil insani fi. Dan tidak menciptakan oleh Allah akan makanan pokok dan akan tempat tinggal dan akan pakaian, hal keadaannya tiap-tiap itu yang Oh, ada makna muslahan, makna yang dibaguskan, ya. Dan hana diciptakan oleh Allah Ta'ala akan makanan pokok dan tempat tinggal dan akan pakaian, hal keadaannya tiap-tiap itu, ya, sudah jadi. Bihaitsu la yastaghni an sun'atil insani fi, dengan sekira-kira terkaya ianya tiap-tiap daripada bikinan manusia padanya tiap-tiap. Jadi Allah Ta'ala hana neupeugét makanan pokok, hana neupeugét tempat tinggal, hana neupeugét pakaian dalam keadaan sudah jadi. Makna muslahan pun hana payah rôh buet geutanyoe lé. Hana payah campur tangan geutanyoe manusia lé untuk menggunakan makanan pokok, mengkonsumsi makanan pokok, menggunakan pakaian dan tempat tinggal. Tapi mesti bak makanan pokok nyan mesti harus na rôh keterampilan geutanyoe nyan. Ya, meunan cit maskan. Ya, beuna rôh buet geutanyoe nyan bak peugét rumoh. Pakaian lagèe nyan cit. Kon langsong tacok tapakèk aju. Ya, na teumpat taduek aju inan jeuet keu rumoh. Atau na makanan langsong pajoh aju, hana meunan. Nyan makna jih walam yakhluq muslahan. Jadi, karena hana neuciptakan atra nyan muslah, maka peureulèe treuk kepada muslih. Ya, meunan. Ya. Nah, jadi kon dalam keadaan jadi, kon sesuatu yang dimaslahkan, tapi golom muslahan. Mesti beuna muslih, orang yang pelaku jih. Naam, khalaqa dzalika lil bahaim. Namun demikian, mencipta ianya Allah akan demikian tiap-tiap bagi segala binatang. Binatang nyan muslahan mandum atra nyan, kot jih nyan ka jadi, tempat tinggal jih ka jadi, pakaian jih ka jadi. Hana payah rôh lé. Ya, ban. Geutanyoe tapajoh bu. Nyan hana nyan. Tajak ju, tacok ju, tapajoh ju hana. Dah pula lé phon. Ya. Ha, lé nyan takoh. Ha, lé nyan taadèe, tatôb, segala macam, tatagun. Meunyoe awaknyan hana. Teubiet lam wét, irot jih. Jadi, kot binatang nyan muslah jih, sudah jadi. Ya, peue nyang meurumpok, ya, jeuet pajoh jih. Bahkan meunyoe lagèe, peue keuh, meunyoe lagèe keubiri, putéh-putéh rukok nyang jih jeuet keu kot. Ya. Ya. Mirah pati, hana batée cém-cém, jeuet keu kueh. Nah, masalah jih nyan, ka jadi jih nyan. Jadi, makanan pokok binatang, tempat tinggal binatang, pakaian binatang, nyan sudah jadi. Ya, betul. Hana payah campur tangan binatang untuk menghasilkan ata nyan. Berbeda dengan geutanyoe manusia. Fa innan nabati yaghdzil hayawana min ghairi tabkhin. Karena sesungguhnya segala tumbuh-tumbuhan itu dimakan oleh hewan min ghairi tabkhin, daripada tidak perlu masak. Tidak perlu dimasak. Tumbuh-tumbuhan nyan ipajoh ju jih, ipeugét ju keu ghidha. Nyan, jadikan makanan pokok oleh hewan nyan tanpa payah tagun. Wal harru wal baradu la yu'assiru fi badanih. Dan bermula panas dan dingin itu tidak memberi bekas ianya panas dan dingin pada badannya hewan. Jadi rupanya binatang nyan hana muphom jih sijuek ngon ueh. Ya. Hana memberi bekas. Suasana panasnya hana memberi bekas bak binatang. Suasana dingin hana memberi bekas. Ya. Hana payah nyoe peue nyoe teuga that angén nyoe peue. Tapeulimbot ureueng bacut, ya, bèk sijuek that, keubeue hana payah nyan. Ya, nah. Malian seuuem that nyoe uroe lawét nyoe seuuem that, peue payah tapeuudép kipah angén lam ureueng hana payah. Ya. Ya. Hana beri bekas laju. Ka. Fayastaghni anil bina, maka terkaya ianya hewan daripada pembangunan. Ya, karena jih nyan peue kheun, hana beda bunoe antara seuuem dan leupie, hana beri bekas, hana peureulèe kepada bangunan jih. Teumpat teuduh jih nyan hana meucéh bangunan tadi. Wa yaqna'u bis sahra'i, dan mempadai ianya hewan dengan tanah yang luas, tanah lapang. Meumada jih nyan, ié jinan lam blang luwah, jeuet jinan lam glé, ié jih hana masalah. Wa libasuha syu'uruha wa juluduha, dan bermula pakaiannya binatang, ya, nyang ka saya tahu, ya. Dan bermula pakaiannya bahaim, itu bulunya, bulunya binatang dan kulitnya. Ya, na teupeue beureukat, ya. Ya, kulit binatang dan bulèe binatang nyang keu nyan pakaian. Meunyoe pakaian geutanyoe yaitu untuk menolak panas dan dingin, ya, pakaian binatang yaitu kulit dan bulèe nyan hana fungsi untuk menolak panas dan dingin, karena memang tidak berbekas panas dan dingin terhadap binatang. Fayastaghni anil libas, maka terkaya ianya hewan daripada pakaian. Nah, peureulèe. Ya, na ureueng geupeusok pakaian nyang keu monyét nyang keu galak-galak untuk meucapée. Hah? Nyang hana teupeusok hana uku. Nah. Ka. Wal insanu laisa kadzalik, dan bermula manusia itu bukan ianya manusia itu seperti demikian. Ya, itu nyoe keu lagèe nyan. Makanan bunoe payah tapeugét, lheueh nyan payah tatagun, lheueh nyan peue kheun tempat tinggal perlu kepada bina, lheueh nyan pakaian geutanyoe untuk menolak panas dan dingin peureulèe tapeugét. Untuk menolak panas dan dingin peureulèe kepada pakaian. Pakaian nyan pun kon atra ka jadi. Ya. Na peugét beuneueng, lheueh nyan beuneueng nyan geurajut-rajut, nyan geucok, geuteunun segala macam baru jeuet pakaian. Oleh karena nyan, fahadasatil hajatu lidzalika ila khamsi sinaatin. Maka terjadilah hajat bagi demikian makanan pokok, tempat tinggal dan pakaian. Ho terjadi tempat tinggal, Berhajat nyan kepada limong segala perkara. Kepada limong segala industri. Nah, jadi kan manusia untuk menghasilkan qut, tempat tinggal dan pakaian bunoe peureulée kepada limong boh industri nyang laén. Hiya usulus sanati, bermula dianya limong boh industri itu asal-asal, ya, segala industri. Pokok. Wa awailul asyghalid dunyawiyah, dan awai-awai segala kebimbangan yang dibangsakan kepada dunia. Jadi kesibukan pertama ureuëng, ya, kesibukan yang paling mendasar dan kesibukan yang pertama adalah atra nyang limong macam nyoe. Wahiyal filahatu. Wahiyal filahatu, dan bermula dianya yang limong itu pertanian. War ri'ayatu, dan pemeliharaan. Wal iktinasu, dan pemburuan. Wal hiyakatu, dan teunu peue kheun, konveksi ni bahasa ureuëng, tenunan. Wal bina'u, dan pembangunan. Pertanian, pemeliharaan, lheueh nyan pemburuan, lheueh nyan konveksi, dan peugét beuneueng, peugét ija, peugét bajée, peugét luweue segala macam. Nyan hiyakah. Lheueh nyan bina, ya, pembangunan. Ha? Pemeliharaan hai lheueh tapula padé, payah tajaga tikôh. Tapula jagong, payah tajaga bui. Lheueh nyan ka lheueh na hasil, hasil nyan payah tapeulihara lom. Ya. Takueh tambang, hasil tambang payah tapeulihara cit lom. Jadi, pertanian, pemeliharaan dan pemburuan nyan kembali kepada qut. Ya, lhée macam ya. Pemburuan nyan termasuk berburu, mencari hewan, ya. Ya. Ammal bina'u falil maskan, adapun bermula pembangunan itu maka bagi tempat tinggal. Wal hiyakah, wal hiyakatu wa ma yaktanifuha min amril ghazli wal khiyatati falil malbasi. Dan bermula konveksi dan barang-barang yang meliputi ianya barang akan dianya konveksi, ya, pane min amril ghazli, daripada urusan intal. Dari intal, intal beuneueng. Wal khiyatati, dan jahitan, dan jahit. Itu maka niscaya untuk pakaian. Jadi hiyakah nyan dan sesuatu yang berkaitan ngon jih bunoe, peugét beuneueng, ték meukato, lheueh nyan menjahit, nyan rajek jih untuk hasil pakaian. Wal filahatu lil mat'ami, dan bermula pertanian itu bagi makanan. War ri'ayatu lil mawasyi, dan bermula pemeliharaan itu bagi binatang ternak, bagi masyiyah, dan khaili, bagi kuda pula. Bagi mawasyi, pemeliharaan bagi mawasyi, kaméng payah tajaga. Ya. Lheueh nyan peue kheun unta payah tajaga. Wal khailu aidan lil mat'am, dan Unta pula, khailu kuda. Hah? Keledai. Dan bermula keledai pula itu bagi makanan. Dia punya keledai. Keledai itu yang keledai hutan. Bak lil mata. Ya. Dek, guda. Hai guda, jeuet sit pajoh. Guda jeuet sit pajoh. Mah, hana ureueng pajoh. Tiada hana trok tacruk phai beuladeh laôt, jeuet sit pajoh. Ya, rawai geuwah, guda jeuet pajoh, jeuet. Tapi siblah jih icruk beuladeh laôt. Asoe ya geuh ban moto. Asoe udah. Maka hana ureueng pajoh. Nyan teuh dan boh makna guda nyan. Jeuet sit, kita bak guda jeuet pajoh. Wal markab, dan bermula kuda atau keledai pula itu bagi makanan dan bagi kendaraan. Guda nyan untuk pajoh dan untuk peugét kendaraan. Wal iqtinasu na'ni bihi tahsilu ma khalaqahullahu min saidin au ma'danin au hasyisin au hatabin. Dan bermula pemburuan, itu kami maksud dengannya pemburuan akan tahsila, ya, akan menghasilkan barang yang telah diciptakan akan dianya barang oleh Allah, yaitu daripada binatang buruan atau bahan tambang atau rumput atau kayu bakar. Nah, jadi pemburuan yang maksud yaitu tahsil, ya. Ya, pengadaan, ya, meunyoe bahasa geutanyoe dah keu pengadaan that, apa sih ni? Ya, tahsil, menghasilkan sesuatu yang telah diciptakan oleh Allah, binatang buruan. Ya, nyang ka cocok dengan pemburuan, ya. Alian makdan, ya, hasil tambang. Nyan kuah geutanyoe nyan, nyan itamong dalam iktinas. Alian hasyis. Ya. Hasyis na makna rumput kering, ya. Ya. Alian hatab, ya, kayu bakar. Nyan payah tahsil baru na reng. Bah. Ka. Nyang iktinas bunoe ideh pu. Pemburuan bunoe teuh-teuh teuma ni. Yang keupeuet, kesibukan. Yang paling pokok yang keupeuet itu iktinas. Pemburuan. Mana jih tahsil. Fal fallahu, fal fallahu, bunoe filah ini pertanian. Na fal fallahu yuhasilun nabatati. Oh, meunyoe nabata bunoe likot, jih peue keu mufrad. Jamak jih nabatat. Eh? Inoe likot bunoe fa innan nabata macam ni. Bukan jamak muannas salim. Fal fallahu yuhasilun nabatati warra'i yahfadul hayawanati wa yastantijuha. Maka bermula para petani itu menghasilkan ianya para petani akan segala tumbuh-tumbuhan. Warra'i, dan bermula orang yang memelihara, itu memelihara ia akan segala hewan. Dan mengembangbiakkan ianya pemelihara akan dianya hewan. Apa, tuntut natijah, ngai mana, eh? Yastantiju. Nah. Jadi, para petani menghasilkan bunoe pertanian. Pertanian adalah kelakuan. Kemudian para petani adalah orang yang menghasilkan tumbuh-tumbuhan, Oleh nyan, ar-ra'i, orang yang menjaga hewan dan yang mengembangbiakkan hewan. Ya, lupa ni. Ya, atau yang menternakkan dia. Ngat na natijah. Wal muqtanisu yuhasilu ma nabata wa nataja binafsihi min ghairi sun'i adamin. Dan bermula orang yang berburu itu menghasilkan ianya orang yang berburu akan barang yang sudah tumbuh ia. Wa nataja yang, dan barang yang sudah hasil ia. Binafsihi, dengan sendirinya. Min ghairi sun'i adamiyin, daripada tidak ada bikinan manusia. Wal muqtanisu yuhasilu ma nabata, dan bermula orang yang berburu, pemburu itu menghasilkan ia akan barang yang sudah tumbuh ia. Wa nataja. Ya. Atau barang yang beranak biet, itu makna. Barang yang sudah berkembang biak ia biet dengan sendirinya. Min ghairi sun'i adamiyin, daripada tidak ada bikinan manusia. Jadi, meunyoe muqtanis nyan pemburu atra yang sudah jadi. Menghasilkan sesuatu yang sudah tumbuh, menghasilkan sesuatu yang sudah berkembang biak. Tanpa roh bikinan manusia untuk menumbuhkan dan untuk mengembangbiakkan. Ya, beuna. Nyan muqtanis itu. Mesti ureueng geukueh tambang. Méuh nyan ka hana roh gobnyan tukang peugöt. Ha, peumeukleh sagai. Anoe ngon méuh, ha, atau peupulét. Jadi, atra nyang ka jadi, nyan muqtanis. Ha. Pemburu. Wa kadzalika ya'khudzu min ma'adinil ardi ma khalaqa fiha min ghairi sun'ati adamin. Dan demikian lagi mengambil ianya pemburu daripada segala tambangan-tambangan bumi, tambang-tambang bumi, akan barang yang sudah mencipta ianya Allah atau ma khuliqa. Akan barang yang sudah diciptakan akan dianya barang di dalamnya bumi. Min ghairi sun'ati adamin, daripada tidak ada bikinan aneuk Adam. Ureueng cok daripada harta tambang nyan juga geukheun muqtanis. Geucok atra nyang ka lheueh neupeugöt lé Allah Taala di dalam bumoe. Wa na'ni bil iqtinasi dzalika. Dan kami maksud dengan pemburuan akan yang demikian. Ya, nyang iqtinas nyang maksud meunai bateue nyang ka tapeugah tanyoe nyang keunyan maksud. Menghasilkan barang yang sudah diciptakan oleh Allah Taala. Nyan iqtinas. Wa yadkhulu tahtahu sina'atun wa asyghalun iddatun. Dan masuklah di bawahnya pemburuan oleh industri-industri dan kesibukan-kesibukan yang banyak. Summa hadhihi sina'atu taftaqiru ila adwatin wa alatin. Kemudian bermula ini segala industri, itu berhajat ianya industri kepada adat dan alat. Adat ngon alat saban. Ha. Jadi industri-industri nyang geuleubah bunoe likot nyan peureulée kepada alat, peureulée kepada bahan, perlengkapan-perlengkapan jih. Kal hiyakati, seperti konveksi, wal filahati, dan pertanian, wal bina'i, dan pembangunan, wal iktinasi, dan pemburuan. Nyan mandum peureulée alat. Ya, konveksi nyan peureulée alat, pertanian peureulée alat, paleng kureueng cangkôi, ilham, parang, babat. Ya, dudoe-dudoe peureulée lom keu meusén. Ya. Ha. Alian, ya, pembangunan lagée nyan, pemburuan. Ya, peureulée jaréng, peureulée ini, peureulée itu. Ya. Wal alatu innama tu'khadzu imma minan nabat. Nyan bèk tu'oh-tu'oh, bèk glah-glah nyang ka beutôi. Hah? Meusambung-sambung cut, kait-kait, kait-kait. Wal alatu innama tu'khadzu imma minan nabat. Wa huwal akhsyab, au minal ma'adini, kal hadid wa risasi wa ghairihima, au min juludil hayawanati. Dan bermula segala alat itu hanya saja diambilkan akan dianya alat adakala daripada tumbuh-tumbuhan. Dan bermula dianya yang diambilkan daripada tumbuh-tumbuhan itu akhsyab, kayu, segala kayu. Nah, jadi tu keu nabat nyang bunoe hana meucéh tanaman muda. Ya, roh kayèe. Ya, jadi alatnya na nyang tacok daripada tumbuh-tumbuhan, yaitu kayèe. Au minal ma'aden, atau diambilkan daripada hasil tambang. Kal hadid, seperti besi, warisas, dan apa? Tembaga? Ya? Dan tembaga. Wa ghairihima, dan lain keduanya, besi dan tembaga. Au min juludil hayawanat, atau diambilkan daripada kulit segala binatang. Ya, jadi na alat dari kayèe, na alat dari busoe, na alat dari kulit. Kulit binatang. Óh watèe ka meunan, fahadasil hajatu ila salasati anwa'in akhara minas sina'ati. Maka terjadilah hajat kepada tiga segala macam yang lain daripada segala perindustrian. Watèe ka meunan peureulèe lom kepada lhèe boh nyang laén. Ya. Nyan hana tabileueng ka padum macam ka meuiku-iku kan. Ya. Teuh lhèe boh nyang laén, an-najjaratu wal haddad, apa? Wal haddadatu wal khurraz. Ya. Nyan pu, ta pu, pu nun, najjarah. Nun, najjarah. Sikalon pu arti. Na nyang jaga. Cok, api lôn deungoe bak cah nyan. Hah? An-najjarah wal haddadah wal khurrazu. Ya. Wa haula hum ammalul alat. Cuba, wa haula. Artinya segala penebang, ya, penebang kayu, wal haddadah, dan tukang besi, wal khurraz. Nah. Khurraz peue na? Tukang jahit. Tukang jahit. Khardi. Bunoe na alat daripada kayèe, peureulèe kepada najjar, tukang koh, tukang teubang, eh? Ha. Nyang beu ahli senso. Nyan tu. Nyan busoe bunoe, beuna tukang péh, nak jeuet keu parang. Nyan kulét. Ya. Beuna tukang cok. Nak jeuet keu teumpat boh ie. وهم, dan bermula mereka itu, هم, dan bermula mereka itu, هم أعمال الآلات. Bermula mereka itu, itu pekerja-pekerja alat. Ya. Tapi meunyo cocok jih bunoe bèk isim fa'il. Nijarah, hidadah, kharzi. Sabab sanaat bunoe. Sinaat. Tapi keunoe wa haula. Ya? Wa haula, ya, haula nyan kan diwoe bak lhèe macam, ya. Maka payah tapeugah nyang keu isim fa'il. Nyan tabu makna meunyo kon isim fa'il, penebangan, pembersihan. Ya. Malian, ya, penjahitan. Kita peugah ngon wa haula, ha, cok. ونعني بالنجار كل عامل في الخشب كيفما كان. Dan kami maksud dengan najjar, ya, كل عامل, akan tiap-tiap pekerja pada kayu. كيفما كان, bagaimana ada ianya pekerja. Jadi, nyang meurusan ngon kayèe nyan najjar. Tiep-tiep ureueng nyang meurusan deungon kayèe, najjar, tukang poh, tukang plah, tukang creue jih meuteue kan. Ha, lheueh nyan teumasok perabot. Ya, ahli-ahli perabot nyan, nyang berkaitan kayèe nyan najjar. وبالحداد كل عامل في الحديد. Dan kami maksud dengan haddad, tukang besi, itu tiap-tiap pekerja pada besi. وجواهر المعادن, dan permata-permata tambang. حتى النحاس, حتى النحاس, sehingga nuhas pu, nyo risai bunoe, tembaga nyo nuhas. Perak. والإبر. وغيرهما, dan selain kepada, dan lain keduanya nuhas dan ibri. Nuhas tembaga. Nam balek beumakna meunoe. Risas timah. Risas timah. Nuhas tembaga. Kemudian ibri. Ibri na kheueh. Jarom. Kenapa? Jarom berarti ibri. Sani'il ibri. Jarom. Baik. Ibri artinya sani'il ibri, penjual jarum. Tahu Ibri, mana jih? Sani'il ibri. Penjual jarum. Jeuet. Hanjeuet, eh. Sebab kon ureuëng untuk jih nyoe. Hatta nuhas, sehingga peue nyoe, tembaga. Ya. Wal ibri, dan jarum. Sebab geuhata, ya, geuhata peue? Oh, betul. Hattan nuhasi. Ya. Hattan nuhasi wal ibri, sehingga, ya, sehingga pekerja tembaga dan pembuat jarum. Ya, meunan. Bunoe maksud dengan haddad, kullu amilin fil hadid. Tiep-tiep ureuëng yang bekerja pada besi dan pada permata-permata, mutiara-mutiara ma'dan. Ya, hatta nuhas. Ahli tembaga. Ha, tukang tembaga, ahli tembaga. Wal ibri, dan sani' ibri, tukang peugét jarum. Nyan hana item paim tadi abirun, ya, hana. Ya. Ya, ibrun jarum. Keu tukang peugét jarum, al-ibri, ibriu. Dan laén keduanya. Wa gharduna dzikrul ajnas. Dan bermula maksud kami itu sebut beberapa jenis. Nyang geupeugah nyang lagée-lagée atas nyoe peue tujuan, keuneuk peugah jeunèh-jeunèh. Ya. Sebut nyang nuhas, ibri. Ya. Nyang keuneuk peugah jeunèh yang berkaitan dengan, ya, yang masuk dalam kategori haddad. Fa amma ahlul hirfi fa katsiratun. Nah. Maka adapun bermula, ya, satu persatu kerajinan tangan. Bunoe peue bunoe hirfi deh, pertukangan. Dan adapun bermula satu persatu pertukangan, itu maka niscaya sangat banyak. Jadi, wa gharduna dzikrul ajnas. Maksud kami adalah menyebut beberapa jenis. Adapun rincian satu persatu jih, meunyoe taneuk peugah personil jih, ya, satu persatu daripada al-hirfi, pertukangannya, nyan jai that. Ya, hana kitab nyan leubeh, ya. Wa ammal khazzaru fa na'ni bihi kulla amilin fi juludil hayawanat wa ajzaiha. Adapun bermula kharraz. Ya, bunoe idéh hana kata-kata kharraz. Berarti idéh bunoe na alih, ya, ikra idéh. Waktu baca khardi bunoe kan? Haddadah wal khardu bunoe tabaca idéh. Nyan na alih, ya, ikra na. Wal kharraz. Atau wal khurraz. Wa ammal khurrazu fa na'ni bihi kulla amilin fi juludil hayawanat wa ajzaiha. Dan adapun bermula tukang jahit itu, maka niscaya kami maksud dengannya tukang jahit akan tiap-tiap pekerja pada kulit hewan dan juzuk-juzuknya hewan. Ya, jadi maksud dengan khurraznya hana meusti tukang cop tok yang berkaitan dengan kulit hewan, termasuk nyan ureuëng cai, ya. Ya, ureuëng cang, ureuëng peugleh, ureuëng samak tu, ya, ureuëng adé, ureuëng cop yang bekerja dalam bagian kulit lah. Ya, jurusan kulit. Fahadhihi ummatus sinaat. Maka bermula ini itu ibu segala industri. Nyan induk jih nyan. Nah, limong ploh noe limong macam. Ya, putra phon, ya. Kesibukan dunia, pertukangan, perindustrian, dan pekerjaan-pekerjaan yang tidak boleh tidak, yang tidak lepas daripada manusia. Lhèe macam. Nyang kesibukan jih. Sebab le kesibukan, karena manusia berhajat kepada lhèe. Makanan pokok, tempat tinggal, pakaian. Ka. Karena kebutuhan primer manusia nyan bukan sudah jadi, maka berhajatlah kepada limong boh perindustrian, limong boh industri. Nyan limong boh industri nyan adalah ma segala industri. Paleng pokok. Teuh limong, industri pertanian, industri pemeliharaan, pemburuan, konveksi, dan pembangunan. Peureulèe geutanyoe keu makanan pokok, nyan meucabeueng kepada pertanian, meucabeueng kepada pemeliharaan, meucabeueng kepada pemburuan. Nyoe peureulèe beuna makanan. Kiban cara peureulèe beuna makanan? Oh, payah na pertanian, payah na pemeliharaan, payah na pemburuan. Ngon kiban cara beuna pertanian? Oh, payah beuna cangkôi. Ya, beuna lham. Ya, beuna pageue. Ha, kiban cara beuna cangkôi? Oh, nyan beuna beusoe. Kiban cara beuna beusoe? Oh, beuna ureueng kueh beusoe. Beuna ureueng kueh beusoe, teuka na beusoe untuk beuna ureueng teut, beuna ureueng péh. Nyan beutôi-beutôi, beutôi-beutôi. Nah, nyang geupeugah di likot, meuikot-ikot, meuiréng-iréng, sambung menyambung. Dari Sabang sampai Merauke. Ya. Hana pre-pre kesibukan nyan, sambung-sambung jih. Ya, talo-talo. Hana até tapeubuet nyoe saboh nyoe glah haju inoe sidroe hana. Tapi meuikat oleh itu. Tajik nyan lé. Kira? Nyan umum, eh? Amal allati, pekerjaan-pekerjaan yang engkau lihat manusia itu tidak lepas daripada pekerjaan tersebut. Pekerjaannya, yang ke pekerjaan yang menghasilkan qut ureueng. Kon tukang mereka, ya. Ya. Bagian rhi lé keunoe, rhi lé keudeh, ojek, gitu kan? Ya. Nyan kon untuk menghasilkan. Ya. Nyan, ya, hirfu kon. Hana itamong dalam hirfu kan. Hana itamong dalam pertukangan. Ini hana itamong di dalam industri. Ya, tapi nyan amal. Ya, RBT. Supir. Termasuk pilot. Ya. Ini tidak mita breuh hantai itu apa? Ureueng jaweueb blang tu. Ya, dak pilot kan mita breuh tu. Ya, pilot pesawat tu kan. Ya. Yang dalam amal yang selain daripada pertukangan dan industri, nyan jai. Tujuan jih untuk menghasilkan jih beuna. Qut, maskan, tempat tinggal, dan pakaian. Hai, hai, mau tadi. Trok keunan. Bye. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabb.